Institutu Defeza Nasionál, IDN, hala'o serimónia enserramentu ba kursu tinan letivu 2023 to'o 2024, no hala'o mós abertura ba kursu ba anu letivu tinan 2024 to'o tinan 2025. Tersa-feira ne'e iha Salaun Delta Nova, Ministru Defeza Kontra-Almirante Donaciano Costa Gomes ho kódigu Pedro Klamar Fuik hateten, enserra kursu ba sestu kursu ba promosaun ofisiál superiór, kursu kona-ba estudu defeza nasionál nian. No durante tinan 10 nia laran, iha progresu barak mak Institutu Defeza Nasionál atinje, valoriza rekursu umanu, liuliu ba iha kualifikasaun profisionál, hodi kaer kuda talin iha futuru mai. Enserramentu sestu kursu de promosaun ofisiál superiór, mós sesta pós-graduasaun em Estudos Estratégicos e primeira edição ba pós-graduação em Estudos do Mar. Kursu tolu taka i loke fali kursu haat ba iha atividades Institutu Defeza Nasionál nian. Ne'ebé mak hatudu mai ita, iha tinan 10 nia dezenvolvimentu ne'e, iha progresu barak maka Institutu Defeza Nasionál koloka para atu bele valoriza rekursus umanus hotu-hotu, liuliu ba iha kualifikasaun de líderes, ba kualifikasaun de profisionais, ne'ebé maka tenke kaer ita-nia rai, ba agora, no ba aban-bainrua. Institutu Defeza Nasionál iha kauza justa depois de halo atividades de formasaun akadémika barak ne'ebé mak halo tiha to'o agora. I governu, nonu governu konstitusionál, haree katak ba kauza justa, Institutu de Defeza Nasionál sei brevemente transforma ba Institutu Universitáriu da Defeza Nasionál, ne'ebé mak sei dedika ba área ou ba fakuldade importante rua. Ida ba iha Ciências Militares e Ciências Policiais, ne'ebé mak hanesan ohin ha'u hatete, sei halo em breve, karik tinan oin, sei halo Akademia Konjunta de Lideransa. I depois halo enkuadramentu ba iha kursu de pós-graduações, ne'ebé mak daudaun ne'e halo, desde kursu de promosaun ofisiál superiór, integra pós-graduasaun, nune'e mós kursu de Estadu-Maiór konjuntu integradu, ne'ebé mós integra komponente akadémika iha mestradu iha Seguransa e Dezenvolvimentu Nasionál Sustentável. I área ida ke mais dezafiante ba iha ita-nia instituições da defesa e segurança, nune'e mós ba funsaun públika, ne'ebé maka tinan ida-ne'e mós atu promove kursu de komandu e alta diresaun. Kursu de komandu e alta diresaun ne'e para atu bele atinje jestór topu. Jestór topu hanesan diretores jerais, hanesan koronéis, jenerais, sira ne'ebé maka iha ona responsabilidade atu halo desizaun. I kursu ida-ne'e sei ajuda sira hotu atu bele torna instituisaun F-FDTL, PNTL, ou instituições relevantes ou linhas ministeriais relevantes sira seluk atu bele sai efisiente i efikás. Reportajen Novai Magno, Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.